Ekdom mojang. Hello guys, Rima Mising Ama channel sopé appíngém kumpasudung. Sim ngo oyingké pé émna idung. Sompa oying émna, odokké ongom bhaji mapé ngo édémké pé émna idung na, odokké nolum ngo léngkanné kapé kapé édé ngo oyingké dam sém nolu appí video dém skip mapé kaldula. Balo oyidé usaru bona, haldi ém luktak, haldi ém luktubong, odokké okai dém lugyé na, usam potak oyidém usam ogélam. Odokké ongodém lugyé. Sé ongodé. Pirmen ongom kéyé na. Odokké bélé sompadé. Sompadém bélémpé lottak na. Mare bongko. Supak sompadém lugyé bona, sompadém luktubo supak. Asidé aika bompé supak sompadém luktubo. Sompadém luggélam, odokké ongodém lugyé na, sompadém ajang nomo poyé na. Supak alam oisidém lugyé bona. Alam oisidém supak lugam tubo. Oilo saldo, kangkana kabu saldo, di kangkuto, gudguda saldo. Ana jok gakir la potuna. Ai, umpila. Supak ongodém lukpé émna idung bona, sompa sé aika bo supak ongodém lugyé. Ai, tama. Supak ongodém lugyé bo. Luktu ongodé. Nakom dé lulu. Ongodém luktubo supak. Bhaji mapé tak nampé boil loi sém kédung. Supak oisém ajogo, supak luggélam, supak luggi usama poibo. Aika supak oidém ajo usama poi. Alu ajogo hin luktak na, édém ajogo pamna uruk lukduna. Alu tidé. Kemam guta gutan duyé dé. Odo ngam kumana. Alu tidém nalpen mulo ngam nada. Supak dhoniya, ori lukduna, aiyé bo isé. Ori dém lukbomlé arka aiyé bo pa join kanna bo. Odokké ajoko yula do lukdubo na ori. Odokké aika bo supak finally oisé, aika bo. Hi guys, silo ngok video sém nolu appíngé comment ko bilang, aru like bilang, share bilang, comment ko bilang, subscribe bilang, please, aru silo ngo sokolo video sém lagu. Bye.